Now umthandazo wona ulanga zonke izinto ezizakwenza uhambe ngendlela kaThixo nezizawuveza uThixo. Alibonge igama leNkosi. Now umthandazo usupportwa lilizwi likaThixo usise beseshini. Now ukubanga kumzalwane uthe wasilela emthandazweni akazuyi-understanda into ethethwa lilizwi, ngoba into evela izwi ngumthandazo. Now kawuhlala emthandazweni kusuba ulola umoya oyingcwele kaThixo ovela izinto zikaThixo. Izinto zikaThixo aziyi ngokuba ufunde kangakanani, aziyi ngokuba wazi kangakanani, futhi azidingi nokuba uhambe uyozigulisha, kodwa zidinga into yokuba ubheke emthandazweni. Ngamanye amagama bakwayongo uye kumnikazi wazo, uhambe uyothetha noThixo, ube nexesha lokuthetha noThixo, and then uThixo kawunexesha lokuthetha naye uThixo uye afumane isikhathi sokuthi athethe nawe, athethe dabsi kungekho muntu uthethayo. Uyakwazi ukubhida lento kuthiwa yi-relationship noma yi-fellowship phakathi kwakho noThixo kungekho muntu. Ndithi mandithethe ekhaya ndizama nje ukubhudala, mandithethe ekhaya uma ngisindiswa ngamthwalo ndasindiswa nalo iBhayibheli. Now ekusindisweni kwami nalo iBhayibheli ngibe ngingayazi noba kuvulwa umthwalo, kodwa ke sasincedwa ke ngelo xesha into yokuba kuthi ofikayo makahlale enkangudala lapha. Kuthiwa Luka chapter number 4 verse number 20 akusize lo usenkampu wakho. Kwakungekho nto yokuba ngela xesha ubani uzasibonela. Inkathalo yayande kakhulu nothando lalande kakhulu. Kwakungekho nto yakufuna ukuveza ubani uba wazi kangakanani, ubani akazi kangakanani. Alibonge igama leNkosi. Now ndanikwa iBhayibheli ndisiza nengqondo yasecaweni, ngoba phambi kokusindisa uqala ecaweni nomuntu. Now ecaweni ndiyayazi intoba kuyajolwa ecaweni, ayikho icawe engaqhekeziyo. Alibonge igama leNkosi. Andikhulume ngensindiso. Now ndiza nengqondo yasecaweni ensindisweni, ngoba ndingazi ndiza ne-information erongo kwindawo engayidingiyo le information. Now ingqondo yam ithi kandifika kukho abasisi bahle kangaka zange ndibabone nakwizihlalo zaseBhongolweni. uSathana wandinikeza nje i-ordana mamonakala yokokuba phambi koba ndinqobole noba ngombusiso ndizawuthi ndimthande kwaba, mandiqale uqala ndihlangane nabafana balapha ukuze bandixelele uba ubani nobani uthandana nobani ukuze singaxabani. Kodwa ndithe ndisenalo ngqondo ngoba ndandinikwe iBhayibheli. iBhayibheli ke ndandiphangela nayo. Ngelantshi abantu besidla ukudla ngelizwi leNkosi. Kwade ke kwathiwa ungumfundisi, ndingengumfundisi, because ngexesha besidla mna ngelizwi leNkosi. Now ndahlangana mamuklasi nento ethi eBhayibhelini ikuba ngabuke wayenza le nto icingayo ukholo lwakho luzakuhle. Ngelo xesha nasendiqala ukuva le nto kuliliswa nguThixo. Ndayivala iBhayibheli kuloo ndawo. Unokuba ndilahlekelane nale ncasa sendiqala ukuyiva ngenxa yale nto ndiza nayo, ekubonakala intoba le nto ndiza nayo enyanisweni ayamkelekanga. Ayingoba umfundisi engayamkeli, kodwa ayamkelekanga kulo usihlanganisileyo. Alibonge igama leNkosi. Now ndohlukana ke nesono, ndaba ngumuntu ohlala kakhulu emthandazweni, ndaba ngumuntu ohlala kakhulu ekufundeni ilizwi, ndaba ngumuntu ohlala kakhulu kwihlanganisela. Kwakusakhothwa ke ngelo xesha, hayi nje ndabodlala, kwakusathandazwa ngelo xesha. Now yandinceda ke loo nto, because kwakuthi babungeniwe ubungene kuthiwa
iconference yangena ngo-10 kuthiwa abantu bawuthandaza ngo-9 kufuneke baba senkonzweni bayoqhuba umthandazo so that makefika abanye abantu bafikele emlilweni amadimoni ngelo xesha kwakungekho sizathu sokuwaphovoka ayezimanifestela ngoba ngesikhathi liphele emthandazweni kusube li-invite usimakade azoba phakathi kwenu. Now zandinceda kezo zinto zandenza ndangumzalwane ongeyofeyiki kangangokuba zange kubekho kwangxoxo ndiyibizelwa ndigqiba mhlawumbi 20 ngoku ndasindiswa nomthwane 2000 ndisindiswa kancane nomthwane abasiyana nenyanga kodwa zange nangelodu suku ndibizelwe kwikomiti enkalo zange ndibe ngumzalwane wenhlupho ngoba ndabamba izinto ezintathu nezine yokuba funeke udliswe lenkosi uhlale emthandazweni uhlale ekuhlanganeni kwabazalwane ube soyanikela ezinto bezithethwa ngusisa and then ubungcwele bukaThixo benziwa zezo zinto alibongama lenkosi. Nawo ke abazalwane njengoba sikhona silapha nje ndizama into yokuba ukuze singabi nabazalwane abayifeki nabayinhlupho kufanele babagxiliswe kwii-basics zevangeli. Uyabona ngoba bakhoyo bonke bangxamela ukuzomapha bonke bangxamela ukuzoshumayela bengashunyayezwanga bafuna ukuvutha bengavuthwanga. Qala uzinze uzole ufundiswe uba ufundisekile umoyingcwele ngexesha elililo nelikholekileyo uyakudedela nokuba abantu bangakuvalela. Ayibonge Nkosi. Nawe bengibekulo mzalwane ke uphile lo mpilo yobungcwele. Umama kukhula ndidibene naye ndingasezenzi izinto ezenziwa ngabanye abafana. Alibonge abanye Nkosi. Ndiphila naye azange naye kube khona meeting omamthwane njengomama uklasi into eyake yathi ukhona into engasibonisi nasona ngoba ndangena emtshatweni ndi-understanda. Alibonge igama lenkosi. Umtshato yintoni? Alibonge igama lenkosi. Now okugcina bazalwane eyona ndibetha ibandla namhlanje noma bazalwane namhlanje imizwa. Ndiyasuka kule ndawo imizwa iza kakhulu ngezanto zithetha ezakhiwe ziyakwazi ukubona imizwa yomuntu zikwenza into ngeyiyo sikubona uvutha ukhala apho ubheka ngapha nangapha kakuphunywa uphumile umoya we-keyboard ngoba uyaphunywa ufeyisane nomoya wezwe ungabi nako ukumelana nomoya wezwe because umoya we-keyboard ushiyeke kaweni. Nakudingeka abantu bangene ngumoya kaThixo ozawuthi noba ndaba sesingekho mamathono phakathi kwabo ibe ngathi sikhona. Kungene umoya kaThixo ozawukwenza baboyike uThixo kunoma boyike omonakala. Uyabona abantu abakhoyo ngokuboyika abantu babo kunoboyika uThixo wabo. Alibonge Nkosi. Now kakuphunywa apha bayokwenza izinto ezingenziwayo ngamakholwa ngokumoya we-keyboard namaculo namabhitsha ebesiwacula apha usathana kamenza into kumntu o-empty. Kudingeka into yoba kwakhiwe umntwana phakathi azokwazi ukuyofeyisana nesitha. Alibonge Nkosi. Uyabona zisuthi bizinxibileyo simenza usathana ntatazela because abantu abazinxibayo bazinxiba ngapha kwazo kuhlela ama-boyfriend nama-girlfriend abanye ba-operate ngenyoka. Kodwa into eyenza umuntu abe yile nto uThixo ayifunayo uma xa engenwe ngumoya kaThixo nothi umoya kamakhulu nothi umoya wesonto because umoya wesonto ukwazi ukumelana nee-challenges ozawufeyisana nazo apha phandle. That's why sishumayela shiya into wabisono siyabulala kunyabazayo
xa sibuya sizobamba i-revival bebenemsa baphethe papa. It's because bahamba nomoya wemizwa bengangenwanga ngumoya oyingcwele kaThixo. Ndiyava uthi uMarko ndiyayeka chapter number 1 andizufunda ndiyakhuthaza lithi iBhayibhile uYesu emveni kokuba ethathe over kuJohane ebhaptiziwe wathwaliswa ngamandla kaThixo. Lithi iBhayibhile wayezele ngamandla kaMoya amenza akwazi ukumelana nazo zonke i-challenges awayezofeyisana nazo. Nakwibandla kudingeka into yoba libuyisele abantu kuThixo nothi ebantwini libuyisele abantu kumoya oyingcwele ozawukwazi umoya oyingcwele ukuthi nokuba makhuphula sendinyathele avakalelwe athi umoya oyingcwele phakuye awenzanga kakuhle. Uyabona namhlanje noba ngamunyathela akona into ethi uninyathela namhlanje uphinde uninyathele ngomso ngompi lo moya u-operate kuwe ungena nkathalo kangaka. Kodwa makufika umoya oyingcwele kaThixo ukwenza ungabe nakuthula mawungathethanga kakuhle kwaba kaThixo. Ndikhumbula sinomgxaba kaMadlomo ndiyanyeka abazali zami umotivate kuthiwe mandithethe amazwi okuthatha konzo mama mhlawumbi bakhona bazothetha sithetha ngento kaMadlomo into yoba uzonceda ndithe shiya ngangeke ngento kaMadlomo anditsho ke mna ke ngale ndlela wayiva ngayo kodwa neva kayiphendula ethayi tata bendingekho forward kangaka nam ndayiva kuba ndiyayiva into yoba kube khona i-misunderstanding between mna naye. Ndahamba ndisiva into yoba kodwa ikhona into eyenzekileyo between mna nale ndoda. Kulaa ncoko besiyincoko kukhona ungavisisana. Ndathi ndiphangele ngecawe ndaqonda ndikwazi ukuqhubeleka nemini. Ndafowuna because yokulapha uyabuva ubuhlungu obupha kudade bawo. Uyeva ukuthi amagama owathetile awahlala ngamnandi. Ndikhuluma ngomoya oyingcwele nothi umoya wecawa. Umoya wecawe awuva buhlungu. Awunandaba futhi nokuba wenze ntoni. Now never ndathi mandive ndaqabela efowunini ndishiya noko bekhona i-misunderstanding phakathi kwam nawe. Kulaa ncoko besiyincokola mhlawumbi undive wrong. Into endizama ukuyisho yilena wabe naye seyiqonda ngoba nangoko nomntwana laa ntlungu bendiyiva yasuka ngoba umoya oyingcwele akakuvumeli mamayongo uhambe ibanga ulimaze umntu. Akayenzi loo moya oyingcwele. Ndikhuluma ngomoya oyingcwele kaThixo nothi umoya wekeyboard nothi umoya wecawa. Uyabona umoya wecawa nje kusise besitsho uyakwazi ukucreate igroup phakathi ebandleni elilodwa. Kube khona abakathathu mayongo kube khona abakabhutana. Kakuthetha ubhutana bashaya uhaleluya omkhulu. Kakuthetha ubamayongo bashona phansi. Ngephi wayinqanda uPaul lo nto ifuna ukwenzeka eKorinti. Abantu basindeka abantu basindeka wathi uPaul ngicela nibambe lo ndaba. Ngaba ndimna owanifelayo ngaba ngu-Apoloni owanifelayo akuyenana uKristu owanifelayo. Abonke abantu na wayebona i-damage ezokwenzeka phakathi kwakhe no-Apolo nabantu bashumayela kubo. Abonke abantu now ezi zinto ke bazalwane asivele zibe khona ungenalo ixesha lokubheka emthandazweni. Ezinkonzo nithetha ngazo shiya zika-5 bencokola nobhuti kwamuwe ngafika. Ndithi uma uthethwa ngenkonzo ka-5 uthetha ngenkonzo namandla nomthandazo. Phayana kuyathandazwa hayi nje ndabudlala kuyathandazwa. Uba umuntu wazofika nge-cross night uba umuntu akakuthela nge-cross night ekuqiniseke uthetha ngento. Andibonke abantu i-cross night iba ngaba kungenwa ngo-10 ngo-12 akuba ngathi uphulitye libe kule ndawo eliyenza lonke nozele lonke. Kodwa kudingeka abantu abaza-understanda lo bahamba naye
nekubenya lithe libholeke ligqobhozeke wonke nobesozela uhlelwa imfihlakalo ngoba ngapha kwelalithe kukhona imfihlakalo nilidele bemane uphuma ngo-2 cross night ngoba okusibe kuthandazwa kusenziwa lento okuthiwa ngumzalwane nothi faith yomzalwane alomkamane konke. Now ezo zinto ke bazalwane zizinto ezibalulekileyo ezidingekayo empilweni yomzalwane. Ukushumayela mina kangiyeka njengoba ngingafundanga ngangivele ngisithi ayonto yami ngoba ngifundanga kodwa nathi into yodwa kaThixo ngicela undiphe umthandazo. Wakuba umthandazo wazala ezinye izinto ebedingazazi ikuba ndingazenza. Now mana ngiyeka lithi izwi lenkosi incwadi yezenzo u-16 lithi iBhayibhile uPaul noSilas bake bathi beshumayela igospel bafika kwisixeko esithile lithi iBhayibhile babanjwa babethwa ngenxa yendaba ezilungileyo babotshwa bogqiba ubotsheleka bathatha bawufakwa endlini. Ngiqinisile ngesami ngiyasuka lithi iBhayibhile bebokoboko benjalo bathatha bafakwa enzonzobeleni yejele bebotshiwe. Lithi iBhayibhile phakathi kobusuku babheke emthandazweni ngoba endaba butani semthandazweni amandla kaThixo bazalwana wavezwa yenye into avezwa ngomthandazo. Lithi babheke emthandazweni bathi sebefikile emthandazweni umthandazo balidele endumisweni. Lithi iBhayibhile bathi bangamdumisa uThixo basuke endumisweni babheke emthandazweni. Lithi iBhayibhile zashayika iseko zentolongo zishayika zinto zimbili izinto ezishayika umbuso kaSathana i-prayer and worship. I-prayer bazalwane ukuthandaza izwi likaThixo and then ishayike ngane iseko zikaMthombo. Nawuzithi abazalwane abaza-worshipha besazana nomthandazo bathi banga-worshipha benzele izimangaliso ngoba sikwinkolo yezimangaliso. Lithi iBhayibhile uYesu umntwana wayevuka ekuseni kusemnyama yothandaza ethandazela imini azayiqala. Nawo-ke bazalwane umzalwane ongazaniyo nomthandazo ngoba singayiphulezela sithi hayi kudingeka ikhitha ngithiwanga leyo thandaza noba bazalwane leyo thandaza ayinaziphiwo. uYesu wabafundisa inento okwenza nokuyifunda ufundiswe uyazi into bathixo ndicela undiphe ukuthandaza nokuthandaza nje mntana. Ubudala nake ndathetha ivesi encwadi yezenzo chapter number 28 lapho khona uPaul wayesebanjweni. Lithi iBhayibhile babephuma e-Athena bafika begodola bandisizwe sabenzela ubele sababasela umlilo begodola. Lithi iBhayibhile uPaul azangoneliswe into engathi ngumlilo. Uyabona namhlanje boneliswa into engathi ngumlilo. Lithi abantu abazana ngomlilo bayeva kayivumbu kungekho umlilo.